Hai semuanya, hari ini aku mau mengolah nasi sisa kemarin. Jadi nasi goreng kampung, dan ini tuh gampang banget cara buatnya, bahan-bahannya juga nggak banyak. Ini cocok banget buat kalian yang baru belajar masak dan para pengantin baru. Dicatat ya bahan-bahannya di sini. Dadah. Oke, sekarang kita iris semua bawang-bawangan sama cabenya ya. Terus kalau di sini kalian lihat, aku sukanya tuh ngiris bawang putihnya itu aku cincang kasar gitu. Terus bawang merahnya, ini maaf ya megang pisaunya nggak proper soalnya bukan chef begitu guys. Terus abis ini iris cabenya halus gitu ya, tipis-tipis biar setiap suapan tuh aku bisa gigit cabenya guys. Terakhir daun bawangnya deh. Cus, kita masak. Nah, ini sekarang wajan sama minyak tuh udah panas, kita masukin bawang putihnya, terus kita oseng-oseng sampai sedikit layu, baru masukin bawang merahnya. Nanti udah layu juga bawang merahnya, baru masukin terasi yang kalian udah siapin tadi ya. Terus lanjut cabenya, kita oseng-oseng. Untuk telurnya aku diorak-arik ya. Kalau kalian mau nambahin telur ceplok nantinya nggak apa-apa sih. Terus nasinya kita masukin. Tuh, kelihatan ya? Itu nasi yang aku pakai, itu bener-bener nasi yang sisa kemarin. Dari warnanya kelihatan kan ya. Terus nasinya yang menggumpal-menggumpal aku bejek-bejek tuh biar semuanya tuh tercerai-berai begitu. Aduk terus biar semua terasinya merata ke seluruh nasinya. Sip, udah nih cakep nih, masukin tuh garamnya. Nah untuk garamnya ini kalian sesuaiin ya, jangan sampai keasinan. Terus kalau misalnya kalian gak mau pakai terasi di awal juga nggak apa-apa sih, pakai garam aja itu udah cukup kok. Oke deh, ini udah jadi loh. Selamat menikmati.